Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA hoódde jamaat ibár torfóttu Arkanor mazé ziín néki Mog bagi zalem terrorist ókkol asé dé asé, ítararé Mongdu Busidongor mazé tuwai tuwai ítarar gáñthi ókkol ziín néki asé dé asé, iín foittó din, foittó din, foittó din marat asé. Onorá ziín néki mazé mazé ekkán diyan fúno dé asé, sirif iín ze zagattú hóbor loi fare dé asé, yáto maincé di fare dé asé, zaga iínottú Ruáinggaye de dé, ARSAr bútottu de dé, en no. Buijjó né? Te ARSA zibá jamaat asé dé asé, ítara declare goré yá no de, ítara mani ziín maredde asé, iín duniyaré zanai yá no de, tolla buli óre aziya fottí ekkán hóbor no foódde, mazé mazé diyan ekkán ziín foóde asé, iín ze zagar mazé hóbor di fare dé asé, ze zagar mazé line asé, especially network asé, entu de dé iín zanódde. Te ehón hotá ikkán zerba iín ól, zibá néki ARSA jamaat asé dé asé, ARSAr óite ziín néki hátiyar dóre party ókkol asé. Ar ítarar egana guccí fuzzé hoódde ziín néki asé dé asé, iínoré ziín néki ARSO namor terrorist ókkol asé dé asé, ítara foittó din target gorí gorí ek mota zane mari féle dé dahá zar. Buijjó né, onorá bar bar Bangladecór refugee camp or mazé hotobar ARSAr jamaator maincóre mari félai dé, ARSO namor jamaat ziín néki asé, ítara loiyóre, ziín néki APBN namor zalem ókkol zetará asé, certificate faiye Bangladecór hókumotor torfóttu, ítara mili maredde yían onorá foittó din dekór. Foittó din WhatsApp group or mazé, Romzan Córif or mazé dó maredde, kessú Ruáingaré mattú loi baijja baijja iyóre adá mora nala mazé félai diyé dé deikkó, foóru to cíyo endilla uggúa APBN fulic loiyóre, ARSO loiyóre zaiyóre maijjé deikkó. Yáhair endilla ódode onorá eçé uggúa fotór mazé cosmá diyóre dóla tikka matát diyé dé dekón niya. Duniyar mazé bazi ól hondilla nurani siyára báce só e bái battú. Buijjó né? Toi ibár babute kessú ARSO munafek ókkolor ba ókkole hoódde, ibá bóle zibá néki Cékul Hadis Mustak Ahmod sáb asé dé asé, onorá mazóttu dekóra, ibár fua en hoór, asólor mazé aññí nize hoói no fari, ói né noó yían 100%. Lekin fotó yíanoré diyóre, ziyán néki dóla tikka matát diyóre, uggúa nurani siyára báce dé hondilla gorí dekódde asé Ruáinga bái. Ibár fotó yían diyóre, ibár babute kessú hotá hoór ARSO ókkole, age onorá yían fúno, óite fare already fúinno táibo, yár baade onoráre aññí fúnaiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Itte táke dé bóle H4D7 ot. Itte H4B7 or mazé táke, itar sar Ataullar fúañti táke dé, ite Mustakor fua bóle. Te acá gorí onorá killik fúni faijjó bái, en ól sirif yían ekkán aññí barí goríyore onoráre fúnai dé. Ziín néki Bangladecór refugee camp ot aró ikká ikká Malaysiat óite ikká ikká óite ARSO namor terrorist ókkol ziín néki asé, ar ítarare support goríya manúic ókkol asé, ítara mocuwara gorédde group ókkolor mazé aró bicí killik asé, aññí onoráre barí gorí ekkán fúnai dé saiyó. Ziínor mazé ítara program gorédde, eçé fotór mazé dekódde bái ibáre mari félaibólla. Buijjó né, duniyar mazé ARSO hodin hondilla terror, hondilla hóraf, duniyar mazé hondilla zalem criminal sógoi bazi ól. Buijjó né, itarar moksud zibá asé dé asé, ibá ki hoó faro né, sirif manúic maron. Buijjó né, azzá fazzá óile óggoi, noóile noóggoi, sirif bole bole hoiyóre hoduggún maincóre ine kún hóraba gorílo, dóra dilo Bangladecór refugee camp or mazé hoduggún bekusur maincóre ARSA le baza asé hoiyé dóra dilo, ar hoduggún maincóre baza asé hoiyé mari félailo. Buijjó né, ítara uttor don, báfi sinte uddúa, tahkikat gorí uddúa nosá. Bole bole hoiyóre fúnile óiye direct hoduggún maincóre mari félai dé asé ítara. Buijjó né, ya ibáre maribólla ítara program gorédde. ARSO namor ziín hátiyar dóre manúic asé, ín adde tarár supporter ókkol ziín asé, ziín hondilla criminal, hóraf maincór dhoilla lagedde bái en ól duniyar mazé. Buijjó né, hás gorí boóut bái na bar añárar ikká tuáñra hoóde ARSAre support goró, ikká goró, ikká goró, en hoiba ya. Hás gorí óre aññí nize aziya hotá hoitó sailé, ARSO zibá jamaat asé dé asé, íbaré aññí bicí ador gorítam, bicí muhábbot gorítam. Zibá néki ARSA hoódde party asé, íbaré aññí aziya foijjonto naforoto nogorí, muhábboto nogorí, mazé mazé aññí. Buzí faijjó né, abar honíkka, tui hoóde ARSAre muhábbot goródde, tálla itarare kiyá hoódde no hoibá buli. Buijjó né, aññí ARSA hoódde jamaat íbaré naforoto nogorí, adoró nogorí, aññí mazé mazé. Ítara gom goillé gom, hóraf goillé hóraf. Lekin ítara hóraf gorédde no dekír ARSA hoódde íbaye. Fottí ekkán foittó din bála bála hotá ham ókkol gorédde, Ruáingga koumor ducmon ókkol ziín néki asé dé asé, ítararé foittó din maredde. Hás gorí óre onorá Busidongor Mondur hóbor bicí hom faiba honó thaimor mazé. Buijjó né, añára kessú maincóttu zetará loiyóre direct call goríyóre Bangladecór simottú yáto Bormar simottú gorí fari dé asé, hon farat hoçé dóriyoré huá no forer, dóri hoilé motor tuáñra ziín tabbi ókkol asé ítara lagai diba gó, tuáñrar Mog bazi ókkol ziín asé ítararé. Buijjó né? Toi azi néki Mog bagi zalem ókkol asé dé asé, ítara gáñthir mazé no táa hoódde komotat ziín niki húzun gáñthi máthi húzun mari loiyé hoódde asé, militeri loi nathok goríyoré. Íinor mazé yián de gáñthir bútore nam diyoré oinno mikká baáre lukai lukai táke hoódde. Buijjó né? Ar garí loiyóre aáza no goré hoódde honó thaimor mazé. Buijjó né? Garí loiyóre aáza goríbar cómot mazé uazara muazara, beng saáde moóni mukór fúañti miliyóre mazá maijja gorí endilla goríyoré aiyé hoódde, mani ARSA ye no mare fán. Toi bekkúne to hoói fare, Mogé yó hoói fare, ARSA ye endilla ziín niki farailla códorainna awam pablik ókkolór gaa uore át no tule. Te ARSA ye maille yó ziín niki hátte yádde roiyá Ruáingga koumoré zulúm gorédde, Ruáingga koumor ducmon asé de asé, ítararé mare de. Te ARSA ye honó códorainna awam pablik ókkolór gaar mazé hát no tule. Te hísafe Mogé ehón dairek endilla goríyoré solasol gorér hoódde, ekkán zagattú Busidongottú yáto Monduttú dóro nai, hon fara hon zaga dóriyoré no hoóir. Buijjó né? Zina háram ói giyé goi, te ARSA hoódde íba foittó din zai zai Mog bagir ziín niki adda ókkol asé hoódde asé, íinot zai thíki thíki mariyoré hodúnoré jahannamot foóñsar hísab sora endilla ói giyé goi. Te aziya hoduggún Mog bagi zalem ókkolóre itará maredde yían, itará de nizor torfóttu kiliyar no gorér, itará duniyaré zanaibólla toiyar nái. ARSA hoódde itarár torfóttu kiyólla itará ham saádde nam no saár. Buijjó niya? Toi aziya endilla uggúa tonzimoré, endilla uggúa tonzimor maincóre, endilla tonzimor egana guccíre tuáñra tuai tuairé aziya mari felódde. Duniyar mazé tuáñrar dóilla háiwan ar asé né? Hé? Tuáñra hailla ekkán mamala soóya, hailla foóru zibá niki uggúa uçúa dhiyar mazé Mog bagir torfóttu maijjé yá, ARSA ókkolóre, tarár Mog bazi ókkolé, buijjó né, Mog bagi no, ARSA-r Mog bazi, Mog bazi tará maijjé né taráre, baade ítara ARSA-r uore tuli dedde dahá zar. ARSA zodi tuáñrare, ARSA zodi tuáñrare maitto sailé, tuáñra duniyar mazé tákiba né? Hé? Tuáñra de aziya oolor agar sódi faijja thiyar bózi boni ore bekkún loi mili sór. Buijjó né? APBn fulic loi miliyóre maror, ARSA-re maitto sór, kessú gorí no faror. Uçé dhiyat maitto gila, zero pointot gila, Bormat gila, hoto zagat zaiyóre maitto sór. Bas thaimor mazé oolor agar mazé sódi faijja thiyar bózi boni ore, Bangladecór APBn giya zibá niki ki hoó de, Jamuna TV-r mazé tuáñra interview dila no né? Mog bagir loi mili ham goríbolla, Mog bagire support do, maport do hoiyóre, Mog bagir loi mili sór, ARSA-re maribólla. Hé, are zibá niki Nobi Hussain baade aró dhoilla dhoilla sudda haitor fati asé, ín loi mili sór, APBn fulic loi mili sór, military loi mili sór, hoduggún loi mili sór. Hé, tuáñra gorí faron né? Kessú gorí no faribá. Toi aziya lekin tuáñra hodún itaráre maitto sór, ítarar bazá diyóre hoduggún bekusúr maincóre tuáñra aziya mari felor, óiya no óiya dóra diya bor. Aziya onorá uggúa eçé fotór mazé tikka ola manúic de hoódde, uggúa bái Rohingya bái. Buijjó né, aññí nize namó no zani, ibár hon zagar hoçiyar haró fua, itará hoódde fúnidde eriya Muhaddes Mustak Ahmod sáb zibá asé, íbar fua buli hoór. Buijjó né, étolla buli itará mari felaibólla bóle program gorédde. Buijjó né? Aziya tuáñra soó, zibá niki Muhaddes Mustak Ahmod asé, Cékul Hadis. Buijjó né? Zindigi bór fonná fori baade foráiyoré ahéri aziya thaim iínor mazé íbattú nizor nati futi loiyóre aram goríbar thaim, cókor thaim, mozar thaim, cúndor gorí góror mazé boói boói háibar thaim. Aziya thaim iínor mazé e Ruáingga koumor azadilla ham goríbolla bóliyoré aziya izi bizi jongolor mazé fukoré hábai, zukoré hábai, zori bizi loide fúai, éndilla gorí Ruáingga koumolla mehénnot goríbolla giyé goi. Buijjó né, aziya Ruáingga koumolla éndilla gorí mehénnot gorédde étolla bóliyoré aziya itará ducmon ói giyé goi de tarálla bóliyoré. Buijjó né? Aziya Ruáingga koumoré bisi háito, dece bidece aró zaga ba zagar mazé Ruáingga koumor nam di diyoré bisi hádde Ruáingga koumoré falda falda goríyoré tulí mafi, mafi bisar de dekóra. Ítara gom abbar. Buijjó né? Ítara gom de kiyólla, ítara bisi hádde Ruáingga koumoré, Ruáingga koumor azadilla honókiya ham goillé, ín otometik ítara ducmon boni zagói. Azadilla, ze tará honókiya hotá hoódde hoilé, otometik ítara ducmon boni zagói. Buijjó né? Hás gorí aññí nize ARSU hoódde íbaré bicí uggúa sapot goittám de, muhábbot goittám de, endilla bútore. Ehón de ARSU-r nam fúnile hoó gorá ni, biccác goijjó bái enol. Buijjó niya? Endilla gorí foñsai félai de. Buijjó niya? ARSU hoódde jomat tonzim ibá aziya haliyar giya no. Beci derir bura, bebura tonzim. Buijjó niya? ARSU hoódde ibá eén tonzim, ze tonzimor sul fagi, keñc fagiyóre andar keñcót dóri giyé goi. Zolonta mesal dito sailé, Daktor Yunus Hakku adde Nurul Salam Hakku rikka sóna. Buijjó né? Honókkan zagar mazé mela telar mazé zailé, longi finíle façiyóre boilé bóle, baade mela fúrai baade zodi zailé goi, façir uore bekkún dola dola keñc bóle. Hontú aiyé hon óibo kiyór keñc. Buijjó né? Boóut ki fusár tusár gorí saá de sai, kiyór keñc leén hoiyóre. Buijjó né? Ine endilla bura, endilla bura tonzim ibá. Buijjó niya? Te tonzim de bura ói giyé goi, buijjó né? Te íbar tonzimor ziín niki fuain asé de asé uá, bura, giya keñc fai giyé goi de. Ítarar fuain de ehón giya ledari gorér né, nati futi inde giya ki gorér? Hái ini gorér marer de, in eriya nati futi ókkole tarar family tonzim. Te háir ze zibá niki ARSU hoódde tonzim asé, íbaré zehón ador muhábbot goittám yar age, te hísafe hoóñtte boddua dir, buijjó né? Allaye tuáñrare hedayet douk en hoiré dua goríyum de eri, buijjó niya? Toi añáráre de tuáñra acá dila aziya kuri 40 bosóror, buijjó niya? Ó añárar baf dadar thaimor tonzim tuáñra, e thaimot to dóra. E tuáñralla azadilla ham goríyum, ham goríyum, ham goríyum, azadi faiba, faiba, faiba. Buijjó né? Dada tará guzori giyé goi, baf tará guzori giyé goi, ya añára guzori zaiyum goi, muntú añárar nati ain, futi ain, suti ain, luti ain, muti ain, bekkún zaibo goi. Buijjó né? Ei ARSU-r acá gorí, gorí, gorí. Buijjó né? Toi azadi no, azadi faiba de no, moot faiba de. Buijjó né? ARSU ókkole Ruáingga koumoré azadi dedde no, moot der, izzot hári lor maiyafuaindor, Ruáingga koumottu thiañ foicá ziín niki asé de asé, ín hári lor. Ín dibo de. Acá borosa ziyán gorí tákiba, ARSU-r uore, ín dedde ín. Buijjó né? Hás gorí ore bazi ól beci hoile beci afsos lage de hotá aziya tuáñra. Endilla eggún maincóre mari felodde. Hé, kessú maincé ARSA hoóde íbaré bazai de, dahá za hoóde ARSA hoóde íbaye hoóde moloi alem ulama ókkolore mare de Bangladecót dekí kiyán hoiyére hoóya. Ére ziín niki gobá de de asé, íin óilde ziín niki ARSU-r namor mazé huzur manúic ókkol fuain hudún asé diya, fuaindóre hátiyar dórai diyóre Ruáingga koumoré zulúm gorá mane, maa bafe endilla bidiyor mazé tikka golai di di, kuruta golai di diyóre munafikka hotá ziín niki asé de asé, íin ARSU goré diya, tarár bafainde hoóde eri fuainde hátiyar dóri zulúm gorér né, maa bafe zubane bidiyo gorí gorí onlainor mazé aiyóre ó fitenar bidiyo kilip ókkol nela de, íin tará nela diya. Te bout kessú hoóde ARSA hoóde íbaye hoóde folana mastor Muhibullar maijje, en maijje, un maijje, honó proof asé né? Aziya foijjonto honó proof nái. Bolke ARSA hoóde íbaye maincóre rahám goré de yían dahá za de. ARSA hoóde íba zalem tonzim óito bóli, íbaye, zibá niki Fozul Kobir asé, Suaib asé, ítarare betor bari di di hondor bangula berai berai eri no dito. Murar bútore añzai felaito, íba zodi zalem tonzim óito bóli. Maincé hoóde fúinno né, háp mari lesot foran no raikkén hoóde. Toi Suaib adde Fozul Kobir za, ítara aró zeggúnore nelai diyé de asé, Moloi Jamailla óite, íin bekkún háp mari lesot foran raké hoóde endilla. Toi ítarare endilla nelai di baade abar ítara hámla goittó giyé noni, zero point óite ikká óite, ikká óite, sudda haille mili mili hoduggún gorílo. Buijjó né? Te aziya ARSA hoóde íbar bútore hók no táito, íba zodi zalem tonzim óito, íinore mari felaito saf, íinore betor bari di diyóre nelai no dito. Buijjó né? Háir, Allattú dua gorí, Allaye zibá niki ARSU hoódde tonzim asé, íbar adde ARSU tonzim goróiya ziín niki asé, tarár hátiyar dóroiya de, tarár sapotar goré Allaye hedayet dibolla. Endilla bekusur alem ulama manúic ókkolore dhoilla boilla bahana di di dóra adde mara no goríbolla. Assalamu alaikum.